Mae steil Russell Brand yn eccentric y gweud y lleia, ond a yw ei steil unigryw yn fwy derbyniol ym myd celebs, neu fydde unrhyw un yn gallu gwisgo'r math yma o ddillad? Matthew Jones o Aberystwyth sy'n arbrofi I weld os yw hyn yn bosib. Helo, dwi wedi bod yn aros nawr am y bag yma o 15 a mae wedi cyrraedd. Licen I cael rhywun fel Jude Law achos dwi'n hoffi style e, ond dwi ddim yn gwisgo fel e, so falle rhywun cwbl gwahanol. OK, Russell Brand, mae hwnna'n iawn. Dwi'n meddwl bydd y style e'n gweithio yn aber achos mae yna lot o fyfyrwyr o gwmpas a dwi'n credu bydden nhw'n appreciate fe. OK. Beth cyntaf yw wig di yma. Dyma'r fath o sgidiau bys ni falle yn prynu. Maen nhw bach yn di ddo. Os chi'n edrych ar rai fi'n gwisgo ar y moment, maen nhw'n gwyrdd. OK. Mae hynny'n neis, ie. Dwi'n really hoffi'r sbectol yma. Fi'n credu taw'r gair proffesiynol am rhain yw leggings. Dwi wedi gwisgo tights o'r blaen. Sa'n siŵr am leggings. A fi'n credu taw leggings fenwod yn nhw. Dwi'n edrych mlaen. Wedi'r trawsnewidiad, mae'n amser I Matthew, Russell, wynebu cyhoedd Aberystwyth. Tybed all y bobl lleol adnabod y celeb? Sa'n ni'n dweud bod chdi'n edrych fatha Russell Brand? Russell Brand? Dwi'n meddwl am pwy yw, yn sy'n cofio'r enw, mae fe'r blaen y tafod, ond sa'n cweit y siŵr. Dwi'n teimlo fel bach o twpsyn, ond dwi'n credu dyna'r pwynt, dweud y gwir. Sorry, help yn gwybod. Ozzy Osbourne? O, boi na sy'n neud comedian yw e? Dwi'n credu mae fe wedi gwisgo lan fel Cher. Cher? Russell Brand. Ei, na fe. Mae'n unigryw, bach yn outrageous, a mae'n cael y notice. Mae'n bach yn awkward os mae pawb yn edrych arno ti. Falle fydde ti ddim yn ffeindio fe bach yna, falle bydd pawb arall yn. So mae'n unigryw iawn I... Fyswn ni ddim yn gweld lot o bobl yn gwisgo lan fel hyn. Wel, ddim yn gwmpas Aberystwyth, fe. Mae'n gymaint o magazines sy'n jyst yn canolbwyntio ar be mae celebrities yn gwisgo. Mae o'r rhan bwysig o job nhw erbyn hyn, dwi'n meddwl. Ar dasg ola'r diwrnod hwnnw, oedd cyfarfod dwy ffrind am baned, Elen a Lauren. Helo, Shi. Dim tiw'r cyntaf I weid hynna. O'n i'n gweld y peth mawr blewog fe mewn hat a glasses I fod yn honest. Wel, jyst supporter fel gwallt fer, het a'r crucifix yn arbennig, ti'n gwybod, mae fel staples Russell Brand fel mae'n gwisgo. Ond pan dath e mewn, o'n i'n edrych ar ei goesau fe, ddaeth wedi cerdded achos oedd yn mor dyn, y leggings yna. Ond fi'n meddwl falle bod celebs yn gwisgo fan hyn, falle tramser I cael sylw, achos dwi wedi cael lot o sylw heddiw. Mae Matthew yn mwynhau gwisgo lan fe. Pan mae fe'n noson gwrs fancy, mae fe'n mynd all out a mae fe yn neud yr ymdrech a mae fe'n edrych yn wych. Sa'n credu fi'n hoffi'r bywyd celeb? No? Na. Ond gormod o arian. Na, gormod o sylw. Falle bach gormod. Ond mae'r pobl yn edrych nawr trwy'r ffenest. Na, fi ddim yn Russell Brand. Fi ddim yn Cher. Shakira fan hyn. So dwi'n ôl gatre nawr. Dwi'n eitha flinedig ar ôl diwrnod eitha hir a dwi'n eitha balch o cael paned. O'n i'n hoffi gwisgo dillad na, o'n i'n hoffi cael bach o sylw. Mae 15 di roi 2 carden I fi. Un gweud ni, un gweud nhw. Mae rhaid I fi penderfynu pa un dwi'n mynd I gwisgo fel. Fy nillad I, neu dillad Russell Brand, style e. So, Sa'n hollol siŵr achos mae yna pethau dwi'n hoffi o dillad fi a mae rai pethau dwi'n hoffi o dillad Russell Brand. Dwi'n gweithio neb, ond dwi'n meddwl nhw.